Ou reprézant kisa kan ou parl in langaz ke demoun i konpran pi ? Ou reprézant kisa kan ou viv pi dan le mèm anvironman dan lakèl nou viv ? Ou reprézant kisa kan ou gard anou, mé ke nou voi pa la mèm shoz ? Ou reprézant kisa, madam, mésyé, politisien, anshemizé, ankravaté, bien asiz dan zot biro, a lonb la klim, kan nou na pou krévé sou solèy flanboiyan ? Di amoin in kou, zot i reprézant kisa ? É si nou, Krwar é Ozé, nou la désid levé, na 4 an de sa, sé parske nout révolt lété bazé su le fèt ke banna i reprézant pi nou. I fé 4 an ke nou kri sa. 4 an ke nou di demoun, a kisa i vé bien antann, ke nout révolt i apèl Krwar é Ozé. 4 an zot i koné anou. Nou, sé bann marmay san non. Nou, sé bann parl pa. Nou, sé bann zoublié. Nou, sé sak i rès dan lozman sosial. Nou, sé demoun i sort dan lasid. Nou, sé sak i batay tou lé zour pou gingn nout gazon. Nou, sé sak i kourb léshine, mé i tonm pa. Nou, sé sak i gard nout zanfan, ke lé fièr é ki vé ke li pous droit. Nou, nou lé le boug, le fanm, le gramoun, le tonton, le matant, le zenn, k'ou lé asiz dan la kaz, k'ou marsh a pié, k'ou pran le kar, k'ou fé lanboutéyaz, k'ou apiy kont le bar, k'ou lé réini sou pié mang, k'ou ésanz, k'ou koz, k'ou kri, mé ou rès demoun. É se bann moun la, zot i koné pi kosa i vé dir demoun. Kosa demoun La Rényon la fé konprann se bann politikar ki reprézant pi nou, ke zot lé fatigé de lof ke banna toultan i propoz anou. Zot lé fatigé du bayon ke la mèt si nout boush. Zot lé fatigé morso le fèr ke la lès dan nout palé. Nou, wi, nou lé fatigé, parske banna i reprézant pa nou. Nou, sé ki ? Nou, sé se Rényon ki oz. É kosa i vé dir èt in Rényon ki oz an 2017 ? Èt in Rényon ki oz an 2017, sé lèv aou. Sé éséy travay. Sé gingn nout dignité. Sé reprann nout fièrté. Sé tienbo debout. Sé anpar zépol pou out frèr. Sé rèspèk out gramoun. Sé viv dan la tradision. Sé konprann le monn koman li fonksionn. Parske nou lé pi kouyon. É zot i kroi ke nou lé touzour kouyon. Zot i kroi ke nou lé touzour bèt. Zot i kroi ke nou réfléshi pa. É sé pou sa ke zot i pèrmèt azot de sinz anou toultan. Sé pou sa ke zot i pèrmèt azot de ramas anou mantèr toultan. Alor, moin néna in késtion pou poz azot. Konbien d'tan ankor va diré ? Konbien d'tan ankor mi sra oblizé, avèk mon bann, kri dan mikro mon révolt ? Konbien d'tan ankor nou va ankès zot bann promès élèktoral ? Du o de mon 28 an, moin lé fatigé é mi fèrm mon zié. É kan mi fèrm mon zié, mi oi in kréol debout, in kréol lib, in kréol fièr, in kréol dign. Du o de mon 28 an, moin na poin gran promès pou fé azot. Du o de mon 28 an, moin na poin gro sono, moin na poin gro limièr, moin na poin kontra édé, moin na poin promès si la kaz ki sa rofé, moin na poin promès si la rout ki sa rofé dovan zot kaz. Mé du o de mon 28 an, moin na mon kèr pou zot. É i fé 4 an mi donn mon kèr, mon suèr, mon parol, mon lénèrzi pou zot. Alor, kosa i rès amoin di azot ? Kosa i rès amoin di azot aswar ? Nou néna in papié dan nout min. Se papié de pouvoir ke zot la konfisk anou, si lekèl zot i éstanpiy zot non, konm gro blan té éstanpiy bann zésklav kan sa va maron. Se papié-la, dimansh proshin, mi domann mèm pa zot de voté pou moin ou pou mon sèr Julien Roubani ou pou mon bann frèr ke lété la. Mi domann azot sinpleman, konm Malcolm X té i di, itiliz zot biltin de vot konm i mèt in kartoush dan in bariyé. Itiliz zot biltin de vot konm i mèt in bal dan in bariyé. Itiliz zot biltin de vot pou abat le kliyantélism. Itiliz zot biltin de vot pou abat lindinité. Itiliz zot biltin de vot pou abat bann zinzistis. Itiliz zot biltin de vot pou abat bann zinégalité. itiliz zot biltin d'vot ki koul dan lirn konm in bal ki sa frakas le mutism dan lekèl zot i mintien anou. Itiliz zot biltin d'vot pou rabat tout sistèm ki rod fé kroir anou ke nou lé pli ba, nou lé atèr, nou lé vilin, nou lé sal, nou sort dan lasid, nou koné pa viv. Itiliz zot biltin d'vot, mon bann frèr, mon bann sèr, mon bann matant, mon bann gramoun, parske sé le sèl arm ke nou néna pou fé arèt azot. 70 an ke zot i mèt anou an kaz. 70 an ke zot i di anou rès trankil. 70 an ke zot i fé pèr anou. 70 an ke zot i anpèsh anou de rebèl anou. É a shak foi, a shak foi, nou lé oblizé, a shak zénérasion, d'avoir bann marmay konm nou ki lèv. É ki lèv poukoué ? Parske zot lé responsab de nout léshèk. Zot lé responsab de lavnir ke lé anbaré pou nou. Zot lé responsab di sistèm ke la klout anou. Zot lé responsab de tout bann zindinité ki pèz si bann kréol zordi. Alor, ankor in foi, mi apèl azot, itiliz zot biltin d'vot. Itiliz zot biltin d'vot konm in bal dan in fizi. Itiliz in biltin d'vot, parske le fizi, sé nout pèp. Sé pa in mouvman ki sort Paris ke lé an marsh. Non. Sé nout péi ke lé révolté. Mi apèl pa zot a la révolt pou rien. Mi apèl azot a lindignasion é a la fièrté. Mi apèl azot a dépas azot. Mi apèl azot a èt bann Rényoné. Mi apèl azot a reprann zot droi. Mi apèl azot a ne soubaltèr pèrsone. Mi apèl azot a rogard azot droi dan lé zié, parske zot i pé fé sa. É mi apèl azot a donn lamour otour de zot. Mi apèl azot a ankouraz anou, parske lé politik d'aliénasion ke néna La Rényon la touzour pèz anou atèr. Mi apèl aou mon frèr, konm mi apèl aou mon sèr, a rogard anou é a di anou klèrman, oui, nou lé gayar. Oui, nou lé for. Oui, nou lé fièr. Oui, nou pé prann déstin péi la an min. Mi apèl azot a émansip azot. Mi apèl azot a shant azot. Mi apèl azot a dans azot. Mi apèl azot a féstoy azot. É ke la kominion dan lakèl nou lé, i devien lépifani si lakèl nou marsh. Alor oui, mi apèl azot, le 11 é le 18 juin, a ne pi èt Alexandre Laïkan ou Julia Roubani. Mi apèl azot a èt La Rényon ki oz. Mi apèl azot a èt La Rényon ki oz, konm in pié flanboyan ki debout. Mi apèl azot a èt La Rényon ki oz, avèk son rasine ki pran son tan pou pousé. Mé zot i koné kan in pié flanboyan la pran, son rasine i pé fé pèt béton. Mi apèl azot a èt droit, debout, in Rényon ki oz, konm in pié banbou, kèm le van i pas, li pli mé li kas pa. Mi apèl azot a èt bann zoprésé kont la réprésion. Mi apèl azot a èt se Rényon ki oz pou zot zanfan. Mi apèl azot a èt se Rényon ki oz pou zot gramoun. Mi apèl azot a èt La Rényon ki oz pou nou mèm, parske nou na pi le tan. Lontan té gayar, mé koméla lété la. Nou viv pi dan lontan é nou doi afront le koméla. Alor oui, lé pa fasil. Oui, i va prann le tan. Oui, i sra konpliké. Oui, nora traka. Mé lès amoin di azot ke ziska la viktoir, nou sra Le Rényon ki oz. É mi remèrsi azot aswar.